tardes. Hoy día vamos a estar viendo las motos de 2 tiempos y las de 4 tiempos. Vamos a investigar un poco en el tema, ya que tenemos acá a un piloto de Yamaha. Leo, ¿cómo estáis? Bien, ¿y tú cómo estás? Bien, aquí. Qué bueno. Si no me equivoco, tú tienes una moto de 4 tiempos. Sí, ¿ahora? actualmente sí. ¿Y cada cuánto la cambias? Bueno, dependiendo igual cómo haya la temporada, si es que ocupo mucho la moto o no. Bueno, pero por lo general a las 60 horas intento cambiarla por el próximo año. Ya. Tengo entendido, Leo, que tu moto es innovadora en muchas formas. ¿Cuál sería una de esas? Bueno, mi moto... Bueno, me estás preguntando por las partes, ¿o no? ¿Por las Claro, partes? tengo entendido que tiene una parte como con el teléfono. Sí, eso lo mejor para el final, lo mejor para el final. Ujú. Bueno, he intentado hacer lo más liviana posible y al mismo tiempo intentar elevar un poco su potencia. Por lo cual le traje un escape, una línea completa que me va a aumentar un poco más la potencia, al mismo tiempo que también me va a cambiar un poco el sonido. Bueno, entre varios objetos más que le he traído, pero no son tan relevantes para el rendimiento de la moto, sino como para mi comodidad. Pero uno de los más relevantes es el escape y las suspensiones que las traje también, que es para, bueno, las están totalmente adecuadas a mi peso, lo cual me sirve mucho también a la hora de caer mal un salto o de pasar, no sé, por algún hoyo que me complique, me permite mucho más ir más relajado arriba de la moto. Bueno, y también esta moto lo bueno que trae de la Yamaha nueva es que trae Wi-Fi. ¿Ves? Trae una aplicación por el teléfono que tú puedes setear tu moto con distintos mapas, entonces ir poniéndole distintos mapeos que tú puedes sacar de cualquier moto que tú quieras o ir creando incluso tu propio mapeo. Tiene también ¿Cómo configurarla para el tipo de terreno? ¿No? para el tipo de terreno exactamente, para el tipo de pista. Entonces si tú algún día vas a una pista, no sé, como a Las Palmas, yo le tengo un mapeo exclusivo para Las Palmas, una que es a Rancho Tubor, uno para Rancho Tubor, ¿me entiendes? Entonces tengo también, me ve todo lo de la moto, cada vez que tengo que hacer un cambio de aceite me llega una notificación de que tengo que hacer el cambio de aceite. Me puedo ver las horas de la moto, la hora del aceite, la hora del filtro de aceite, el filtro de aire, la presión de los neumáticos, el aire y las suspensiones, una infinidad de cosas que, bueno, esa aplicación te las da que tú, bueno, anteriormente las tendrías que estar anotando en un cuaderno, si no tuviera Yamaha. Si no tuviera Yamaha es como la primera moto que da el paso a ser una moto un poco más tecnológica. Bueno, queríamos recordarles que este programa está siendo patrocinado por Factory Store y... Muy bien. A ver, tú tienes como... ¿Nos trajiste un video con tu mecánico? Sí, ahora solo un momento. Hola, hola a todos. Hoy día les voy a contar un poco sobre la diferencia en las motos 2 tiempos y 4 tiempos. Bueno, primero tenemos una diferencia en el chasis, en el cual en las motos 4 tiempos es más rígido y en las 2 tiempos es menos rígido. Luego tenemos una diferencia en la lubricación del motor, en la cual en las 2 tiempos el motor se lubrica mediante la mezcla, que es la mezcla que echamos en el estanque, que es una mezcla entre benzina y aceite. Y en las 4 tiempos el aceite lo ponemos en este compartimiento y la benzina acá, totalmente separado y se lubrican de forma independiente. Luego tenemos diferencia en la salida de gases, en los escapes. En las motos 2 tiempos lo llamamos pipa y acá lo llamamos múltiple, ¿ya? En las motores 2 tiempos esto es mucho más grande. En los escapes también podemos ver diferencia. En las motos 4 tiempos es más grande y en las motos 2 tiempos es más chiquitito. También la gran diferencia del motor es que ¿por qué llamamos 4 tiempos? Porque el motor, o sea el pistón en el cilindro trabaja en 4 tiempos, como lo dice el nombre. El cigüeñal, al dar 2 vueltas hay una explosión, y en los motores 2 tiempos cada vuelta del cigüeñal es una explosión. Tenemos una diferencia, ya que en los motores 2 tiempos a una menor cilindrada, o sea menor tamaño del motor, logramos mayor potencia que en una 4 tiempos. Podemos decir que una equivalencia sería un motor 125 centímetros cúbicos en 2 tiempos, es equivalente aproximadamente a 250 centímetros cúbicos en un motor 4 tiempos. Bueno,
También me faltó recordar que en el motor, los motores 4 tiempos tienen válvulas y tienen un funcionamiento mucho más complejo que un motor 2 tiempos. Un motor 2 tiempos no solamente tiene un pistón anillo, que acá podemos ver, este es el cilindro, ¿ya? Y acá arriba tenemos las válvulas en este motor 4 tiempos. Y arriba tenemos la bujía. En un motor 2 tiempos tendríamos solamente el cilindro con en el interior el pistón, y arriba tendríamos solamente la bujía. Importante recordarles que los motores 2 tiempos son mucho más básicos, pero requieren mucha más mantención. O sea, un motor de carrera 2 tiempos podemos llegar a hacerle mantenciones cada 30 horas, 20 horas, obviamente depende de la exigencia. Y un motor 4 tiempos puede llegar a más complejo, pero su funcionamiento es más complejo, pero puede llegar a durar el doble o quizás más. Sus mantenciones son mucho más prolongadas. También tenemos que decir que el motor 2 tiempos es mucho más explosivo, mucho más agresivo. El motor de las 4 tiempos es mucho más progresivo.